Yo, narsis semua ya, narsis yo, narsis. Ya video dulu ya, video. Lagi masih lagi. Dan Bapak, tamu-tamu agung yang sudah kita undang sudah berkenan untuk datang. Mari demi kelancaran acara kita, hajatan kita, sama-sama kita bacakan Al-Fatihah. Ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin Nabil Mustafa. Al-Fatihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, kami persilakan untuk Bapak RW 02 menyerahkan joget. Gua tanya, lu datang ini ada apa rame-rame? Gua bingung, apa mau demo? Tadi juga Pak Lurah ini udah datang, Pak RW-nya tuh. Orangnya gemuk-gemuk banget, sehat badannya. Bapak Camat udah datang. Oh, begitu. Hei, jangan suka beli tomat. Tomat itu ditaruh di dalam kuali. Kedatangan Pak Camat sama Pak Wali Kota, nih lu kenalin dari Karisari. Wah, lu dari Kaisari? Iya. Banyak kali dari Ober. Lu. Orang Kaisari yang melewat begini ya? Ya. Mana pipinya dari Wiran? Ya, tapi dari Wiran, kalau nggak tahu gombok. Lu coba minta panjer dulu sama Pak Lurah lu. Ah, jangan buka kartu gua lu. Terus. Jangan suka makan gado-gado. Basi. Lewat. Ada duit seperak gua keluarin. Datang kemari jangan bodoh-bodoh, bergerak pada gua gamparin. Ngapain? Bang ini mau mancingin. Depan gua mau jaga belakang kolotan. Batangnya itu gua kencingin kan lu. Gua mau kencingin. Kamu makan jengkolnya sih. Lu makan, lu bahas lagi. Kan gua nantang, lu pukul gua yang datang. Oh, buset. Dah. Oh begitu. Dah ya. Gua kalau lama-lama kesian Bapak Lurah, Bapak RW, Pak Camat. Pak Lurah mah udah makan. Iya. Yang makan, yang belum makan siapa? Gua. Karena ini acara bukan sembarangan. Ya. Baru mulai masuk rumah, jatuhin dulu. Gak bisa. Lu berkelahi dulu sama gua. Gua. Aku kekuatan. Ngapain sih? Lama banget kartu gua. Gua nambah ilmu. Makan panas. Lu dengerin. Kita cuma penerima tamu. Ya. Apabila ada tamu, kalau kita udah kalah kita. Ini sebagai tradisi kita budaya Betawi. Mundur, mundur. Abang itu jangan berguna. Mundur dulu. Kita sebagai persyaratan. Saya persilakan masuk ke tamu. Persiapan untuk tari sirih kuning ada di depan panggung.